Ya. Ruru karo. Ruru. Gor Ginting! Gor Ginting tuas wanina kaiwang. Gor niang apa anu kang suwe karya. Iwau sapangkada. Wadian bawa kawangan sira Sakyang Dewi Durga. Obah yogan Ida, Dut. Wiprayadi mawas-awas ri kahananing sabenali. Sawisnianana wang lauk-lauk marwada di kanang séda. Aduh. Sang apa? Sang apa yukti nihan sira? Mijil. Durus, durus, napak siji Ratu, Ratu Betari sesuunan. Méméh ya Ratu api ini metumpang-tumpang, Dut. Ruru karo. Ruru. Luwih gedé yang ngambur-ambur. Lung-lung aku. Ego kene. Kadi rasa liwat mungkin cegesang kadi rasa. Netrane Surya Penguat. Nggih. Waluya. Ira Sulasali. Netrane itu kéngkén cara Surya Kembar. Ngane geni sapuan. Ratu geni Wirocana Pasupati Wirocana angkep maka sami. Yatna, yatna, aduh. Sira! Oh, ulun Paduka Betara Mémé Hyang Durga. Ratu, Ratu Betari Sasuhunan, waluya mautamaning jagat Hyang Durga Déwi, Ratu. Oh, Déwa. Wantian katon, yayate kisunun kusira Sang Hyang Kali. Ana marwa dari kanang sétra. Ngedung Sang Hyang Gana. Kau, kau. Dini di sétra Gana. Okan ibune tangkil. Luar biasa. Gelar ida tuas manira kaiwang. Luir kasiratin tirta pawitra ikang antuk daya. Resi Oh, temu lawan sununku sira Sang Hyang Gana. Ah! Nono! Nonaku Sang Hyang Gana kuingan. Cening, cening Sang Hyang Gana anakku kowe dewa cening. Duh, dia demi. Kita maparek lawan sira ibunda. Kena ngudiang dadi tumben anak buka dewa teka mai. Pedak rijang ibune buka jani. Menawa anu kang suwita karya. Wis talakena lawan yayateki sira rama ya meme. Napa mila bada bakal atur dewa kapining ibu raos-raos iki? Yang becik guru sang ratu. Ya. Wakulun rama ya. Ingsun temu pratu menjadi. Ngatanene pinaka dutan ira Bapa Batara Siwa. Nunas lugra titiang Aratu, Aratu Ibu Agung. Sayuwakti kadi baos ibu nembe mangkin titiang tangkil kadi mangkin boya wenten tios. Wantah kautus antuk Ida Yaji pinaka rabin ibu nika ring Siwaloka. Luar nian apa anu kang suwita karya. Nimitan nian Sang Hyang Siwa manuta puhingan. Dong apa kanti sibuk ajine dewane, kanti ngutus anak buke dewa kang pedek mai. Opot. Kita mawedana karu. Ingsun dirutuk bepraya. Angruwat sahananing mala kekericek. Sugra titiang Aratu Ibu Agung. Atepung makeber tan purun ring linggih ibu sakewanten. Saking pikayun Yaji, mangda sida ja ibu somya rupa, mawali raris ka Siwaloka, titiang kapangindayang ngruwat anggan ibune Ratu. Wau samangkana. Wadian mawa kawangan sira Sang Hyang Dewi Durga. Yah, Dewa Ratu. Cia. Wah, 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 wah. Apa? Apa, apa warah? Apa jaja? Apa, apa orang cai apa? Wong ngruwat maka malaning Sang Hyang Dewi Durga mangkana. Dong gedé mirip amek déwané bakal ngruwat anak buka ibu. Yan sayogya kita pinaka sulung dateng malangke. Yén mula beneh anak buka déwa teka mai. Wenang. Kita bipraya angaturaken bakti lawan sira Rama Yeni. Wenang anak ibu buka déwa nyembah kapining ibu, mapan déwa satmaka putran ibu. Sanget déwa mailon-ilon, yén aja déwa ain sumbah déwa mau tamu, ibu sing déwa lakar bani nyumbah anak buka ibu. Wantian wanti buah-buah pingan iki. Luwih nian prih pati yan rinasa dening Sang Hyang Dewi Durga. Yén kéné mirip ngalih mati anak buka déwa. Menawa aku ikanang wara nugraha Sang Hyang Siwa lawan ingan ika. Dong liusan mirip panugrahan Sang Hyang Siwa. Jo makut. Papak, papak, ya, ya, teki. Iya, iya, teki sira Sang Hyang Dewi Durga. Pangkawan Dewi Praya, bapak, kuingan. Ingsun tan subian mah kuingan iku. Mapan itu. Karura rupa kuingan iku. Nawang-nawang idang ibu. Yén kadi napi mampi mawinan titiang tan purun nyumbah anggan ibuné, riantukan pawakan buta kala kantun wénten ring pragayan ibu, nika titiang tan purun nyumbah. Yén sampun nika sampun, Bu. Irika ingsun anyumbah nika. Yén sampun darma saduna margiang ibu, karura rupa, tur malih somya rupan ibu, nika titiang wau purun nyumbah anggan ibu. Kéto Sang Hyang Jati. Ayo kéto kuwi ngucap. Lah, centokaken lu kawisayan. Oh. Cek liu raos, cek centokang kawisayan. Aduh, pusaka Bidara. Yén sampun nika durus. Margiang mangkin, Ratu. Iya. Nah. Enak. Berangke, berangke. Jadi, wénten yatna-yatna anggan Ratu. Pamurtian Durga punika, Ratu. Sang Hyang Jati. Apa kerasané? Oh, kéngkén, kéngkén, kerasa pada déwa, kéngkén. Yén mangkin luir kanti kawisayan. Yén nemoné kawisésan ibuné kéngkén. Ika bén. Sapuk jenengé besuang. Wah, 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 wah. Iya, iya, teki tanta wedi. Bipraya arep kalawan ingat. Ingat situasi. Éling panugrahan Ida Betara Siwa, Aji Cintamani punika. Aji Cintamani lan wan wenang krodo pihak. Titiang nunas pusaka duwé ranjing puniki. Tan prasida Ratu jagi mapak kawéntenan pamurtian Ida Betari Durga. Mangkin kanyanan ya. Pokoknya yang enak pemutun pemutun dengan kata pasti. Ratu, Ratu Betari Durga, Ratu. Mangda sida napak siti anggané Ratu, pang sida titiang matur ring anggané Ratu. Nontang bayu wingan. Wih, nontang bayu anak buka déwa. Iya. Nanaku Sang Hyang Jana wingan ika. Luwih pratnyan wingan ika. Duag saja déwa, duag. Aku kéto mijili kanang kawisayan, aku kéto mijili kanang kaweruhan ri katatuan sira ibu té. Dong liu déwa mirib ngelah kabisan, liu déwa nawang unduk, unduk ibuné. Kéwala mangkéné lah. Yén menawa aku ikanang panugrahan Sang Hyang Siwa lawan ingan ika. Tuan sidi. Tuan sida bipraya ngruwat maka malani Sang Hyang Déwi Durga. Betul, betul, betul. Adek, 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 sira. Napak siti Ratu mangda sida raris. Yatna, yatna, Cokor I Déwa. Nggih, puniki patunggalan Panca Durga, puniki Durga Murti kabaos Ratu. Mangda sida nagingin pikayun Ida Aji, ngwaliang malih ibuné Ratu. Sang Hyang Aji. Apa menawa ana senjata dina? Ampun, mangké pada bén kawisésan I Déwané ané bekel kapining Ida Sang Hyang Siwa. Besuang. Wis. Inggih. Ulun Betara Epun. Nunas lugra titiang Ratu tan kakenaning sembah. Ingsun sampun paweh banget ulangan. Aku Betara Siwa. Napi mawinan titiang purun tangkil ring anggan Ibu? Riantukan wénten panugrahan Ajin titiang sugra Ida Betara Guru. Ingsun mangké arep Resi Gana Natan. Ritatkala titiang ngruat malaning dasa malan Ibu, titiang sampun kadiksa kabaos diksa Widi, dados Resi Agung, titiang mangkin magelar Sang Hyang Resi Gana. Wong kabiang punapa kinan itu? Yon pun makan mijilakana. Mijilakana kawisayan. Yén suba kéto pesuang. Oh, mungkin kawisésan to pesuang. Ingsun anglaraken aji sing cuman ingwang margaya. Tunggalang Ratu paican Ida Betara. Aji Cintamani aji Redayané aneh. Bayu satu. Nunggalang pikayun duwé Ratu. Terus. Ya! Iya. Nah, nah, sabiakan. Nah, nah, sabiakan. Mandeg, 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 kuitan. Mapan maweruh. Iya, iya, teki sira ibunta. Luir kadi Aji Cintamani lawan Aji Redaya. Namina ibu suba nyén nawang cening. Unduk Aji Cintamaniné akéto masih Aji Redayané cening. Mapan yatim. Sira angruasanani. Lara raga papu klésa. Lawan nikang dasa mala kabéh marwana ri kanang jagat raya. Nah, mula to ané bakal mabuat mabudi sida nyupat ané sahananing leteh ané ada dini di jagat. Dasa mala makejang. Nah. Iya, tetap sah. Bipraya amager sira ibunta. Cumucuk marikanang siwa loka. Somya rupa anaké buka ibu cening, sida mawali ka siwa loka, Uma Déwi ginelarang ibu. Yén mawali ka jati. Tan sida kita. Bipraya ngruat sira Sang Hyang Déwi Durga, yan tan kita anglaraken ikanang diksa. Kéwala sing nyidang yén déwa bakal nyupat. Anak buka mémé yén sakonéné déwa nglarang matan diksa cening. Yén lelahang kasmala dasa mala, yén sing masuciang malu pang sida sing nyidang lah. Nah. Mano bagia anaké alit to. Rama ya mémé. Ingsun sampun paweh panganugraha. Bapa Betara Siwa. Agelar Resi Gana. Kadi atur titiang majeng ring Ratu Betari Durga. Titiang puniki sampun kadiksa Widi. Maparegala guru utama Ida Betara Siwa. Titiang dados madiksa dados resi. Tur maning titiang mangkin kabaos dados Resi Gana. Wah! Iya, tuning sawangkan kita nanaku Sang Hyang Gana. Mungkin lagi dok. Ruat akena sira Rama ya mémé. Aduh, nah, ya suba kéto tunggalang, tunggalang ajanan déwa né cening. Tunggalang ajanan. Tunggalang pikayun duwé, Aji Cintamani, Aji Redaya, padiksan Resi Gana, Gana Murti gegelarang Ratu Durusana. Lamakane sida Sang Hyang Déwi Durga, matemahang Sang Hyang Déwi Uma. Maweh ikanang merta maruna ikanang jagat raya. Pang sida ngicén merta kén payak makejang. Terus, terus. Terus linggih. Yang kanu anu ngalaken bayu sang. Iya, wonten samangkin enak sida-sida. Om. Om. Iya, iya, tiang lebur sira Hyang. Samya rupa, luwih rupa Déwi Duraran sira. Suksma. Aku sayang. Durga Murti ini, Don. Samya aji aji madan Gana Murti. Wasing-wasing. Ida Betari Uma Déwa Ratu. Bungah, bungah, sajeroning Siwa Loka. Ya. Ya. Apan sampun samya rupa sira Hyang. Patut. Mawali markanang Siwa Loka. Mawanati rupa Déwi. Samya rupa Ida Betari Durga dados Uma Déwi mawali sampun ring Siwa Loka. Apa parintannya? Napi mawinan sapunika? Resi Kinaran Pandita kana déwata. Puniki sareng sami, puniki pinaka cihna. Napi mawinan ring sajeroning pakraman ngamargiang kabaos Resi Gana, inggih nika pangleburan. Yén wénten karubuhaning taru, yén wénten kagerengan, yén wénten kasmalan, Ida Betari Durga, Ida Betara Gana tedun ring mayapada, malarapan antuk upakara sané kawastanin Resi Gana. Resi punika padiksaning utama, kabaos Resi Agung. Gana punika tapak Ida Betara Gana. Malih pidan ja wénten biuta, wénten gering, patut ngamargiang sané kabaos karya Resi Gana. Mangawi santi perkenang merceman. Kaping kalih ya wénten gering agung malih. Anggén sanjata inggih punika Aji Cintamani, kabaos tresna sih. Kaping kalih Aji Redaya, panyanane punika anggén kasor makasami sananing gering agung. Nah, niki kabaos ring sajeroning Kunaman Ratu. Sayuwakti. Inggih punika Gana Murti. Ginelaran sira. Inggih. Asapunika. Inggih. Terus, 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 pamarga, pamarga. Inggih. Asapunika mungguing carita Gana Murti katur. Dumugi mapikenoh ring sajeroning margiang Resi Gana, tunggal ring sajeroning. Ayo, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.